Мича, хӀума ган ма ца го чо. А, всё. Аслан, давай, дӀаяхийта караван. ДӀаяхьа вариант. Меллаша яхийтал, Асланбек. ДӀаяхийта. Таттан са жимма. Ой, юха, мича хир, ган ма ца го сан. Всё, давай. Беллаш. Сардел. Давай. Давай, Аслан. Меллаш. Всё.